Tikilluaritsi Aningaasanik aqutseriaaseq, uanga Tupaarnamik ateqarpunga. Ullumi oqaluuserisassarput uannut artornalaarpoq. Aningaasat tungaatigut kanngusunneq. Tuluttut money shame. Aningaasanik eqqarsariartaaserput meeraanitsinniit pisinnaavoq. Eqqarsariartaatitsinnut ima pulatigisimasarpoq allaat inersimasutut aningaasanik aqutseriaatsitsinnut sunniuteqarsinnaalluni. Aningaasanik atuisarnitsinni kanngusuutigut misilittakkatsinneerput. Misigititsipput naammanngitsugut taavalu nalerput annertunerusoq. Apeqqutaalluni biili suna biilernerit, init, bankimi qassinik ooriuteqarnersutit. Nalunngilarali tamanna eqqortuunngitsoq. Kiisalu kikkulluunniit aningaasat qilersuineranniit kanngusuutigineranniillu anigorsinnaagaat. Pissutigalugu uanga nammineerlunga aniguinikuugama. Uanga nammineq inuunera tamaat kanngusunnikuuvunga. Meeraalluta peroriartornikuuvugut aningaasanik amigaateqarnata, kisiat aamma millionæriunata. Anaanaga ataatarsiagalu ilinniartitsisuupput. Inuusuttuaraallungalu kammalaatikka amerlanerit, Levi's, The North Face kavaajat, Buffalo skuut, skuutaarratimmata uanga pisaarneq ajorpunga. Anaanakkukka naameertuaannangajapput, taanna misigisaq akissaqarnanga nuanninnginnikooqaaq. Taamani misiginarami populæriunissaq pingaarnerpaasoq. Ajoraluartumik anaanakkunnut tillitalernikuuvunga oorinik pisaarusutannik pisisinnaaniassagama. Paasisaavunga apersortiliivillunga. Apersortikkamalu aningaasat pisakka anaanakkunnut utertippakka. Taanna kanngusunneq ukiorpassuit qamani piginikuuara. Aamma sunniuteqarnikuuvoq aningaasat qanoq atortarsimanerikka. Ullumi suli ilaannikkut eqqarsartarpunga biilit kusanartut, atisat kusanartut pisaarigukkit imminut naleqarnerusutut isigisinnaallunga. Kisiat taamaanngivippoq. Iluarpoq oqaluuseralugu taava aamma arriitsumik suliarisinnaavara. Artornalaarpoq oqaluuserinissaa, kisiat neriuppunga illit aamma eqqarsaatigissagit suna oorit tungaatigut eqeeravit eqqaamaviuk. Paasinarpa? What is your first money memory? Angajoqqaatit qanoq innikuuppat immaqa aamma aanaakkutit? Peroriartornerit qanoq ippa oorit tungaatigut? Naammassileraangamama oqartuaannaraluarpunga. Nuannaarutigissavara siammartissagukku, kisianni soorlu ullumi taamatut oqarusunnanga. Imatut ullumi oqaannassaanga. Subscribe imaluunniit abonner toorniariuk. Kommenteriillusilu. Ilissi immaqa oqaluttuarlusi qanoq misiginikuunerlusi. Takutilaarusuppara, isikkiviga. Qanoq una tunummut. Kusanaq ilaa. Marlunngorpat takussaagut ilaa. Ajunngikkisi. Bye.